Good morning ewa din kaham fung kaham khakayo nongni bo din kaham no thang dong na hanai nong bo kaham kereng tong na hanai te nongni family bo jotono kaham tong na hanai khakayo hingke nongni hamjak mung mane ang bo kaham no tongjago nongni hamari mane ang bo kaham no kaham ngeng tini nong video khainai hingke tini topic nok tam sai man kana ewa tam no tei ang sananai chini life tamo first poem chini life tamo or ni bising te oina point mo sanai khaloge na singdi tini nongmai kok onek kaham ang wansugi tubujak eba saran bangai ani kha bising tubujak puila on sawana sini life tamo sini life wngkha kosto dukho khushi jora jora o sini life o dukho bo phayo khushi bo phayo tongthok khushi amono heriba kosto bo phayo life o kebo borok je kwrui dukho kwrui bo jesi gwnang thu bo jesi gorib wngthu bini life o khushi kwrui bo wngya kosto kwrui bo wngya dukho kwrui bo wngya jotoni thani no dukho tongo kosto tongo life o kebo dukho kosto sara o sangsaro kwrui esibo lakh poti gwnang poti phanongtho tamni hima sini life no amo life tamo hingke life o waisa chance phayo nongni bangai amon ang sawo life o je kono samung no mankha eba khainani sujog subida mankha hingke ta yakade eba ang khali khayana te kaisa bosoro khayana ani boya sangya khulong ni tawan sukdi jora kemno nasingya jora dite thango thango bo jora ni bangai disa kipili bo phaya jora tesa no logi boria nangsi jora ibak sama gadalnai hingka sini life amono life o waisa chance phayo sini life wngkha gori hai gerao tawo 12 o phaikya hingka 1 o phayo hingke sini life amtino dol kaisa pano dol kaisa nangni dol kaisa nin dol bai tongo dol kaisa chakri eklogi maman maya kebni age kebni bwskang wngri mano tobo kosto khaikya hingke je kosto khainai bo manai no manai salja bo success wngnai no amon ang nongno sawo sini life amono dukho kosto joto tongnai no norok dukho puro simi wansugo ang agi tangai amte khaijakya ang agi mane amose sakang ang tangai kam ka pori jakya thigera naichongnai rok norok okokno kubui hingke norok comment no ri sadi ang bo khakai norok nangjak tongkhana baksani bwkhani kokno tangka omo hai jotono ang phaijak khushi puro hingke jeng sini kosto no jotono pok thango jeng sini life khushi kain tongna nango haifano khushi o tongphano ang bo jaga tong sini life boro amono kisa wansukdi tang hingke khushi simi khe jeng thangmaya keboni nogo salsa walaimung kok banglaimung phayo kintu amo hamyani nogo simi wngya kahamni nogo bongo hamya nogo bongo tang hingke jeng sini life o jotono wngna nango jotono wngkhaisa jeng jotono saimano jeng pono wngyakhai jeng pono saimaya hingke dukho puro kaisa naide wansuk agini korokno onek sawo mane wansuknaio sak tangai ang amteke teki changjakliya tangai ang jakliya amo sabni mistake amo nijini mistake amo ang nongno sawo dukho puro simi borokno muitu tamande eba dolno eba nini jora no jora tongsani tawo an video nai nongkhai norok je khaina muchungo himani amono try khaidi time ready nini jela khaina muchungmani focus khaina muchungmani nini achieve khaina muchungmani nini goal no tang hingke nangmano sini borok kebo maya wngya life o phaikya hingke jotono mano maya himani sini kwrung kwrui kosto khaikhe jeng jotono mano jeng cherai furo wansukda nai je ang torkhangka amting thangana amting annai kebo wansukmaya sini life bufuro cheng thang kebo saimaya amo jotono nijini sak sangno depend khayo ang cherai furo post pori hingke ang baikhe borok kotor mano ba thikda cherai furo porima gwnang no baksaba chakri mano baksaba kotor officer ongo jodi amono ani o video no cherang nai tongkha khariwi poriri mama buphani maya no bujidi mama bupha busukno hamjak mama buphano o sangsar tongsak chari honan bangai try khaidi
ang nong na asung sau ta angkangke mohai jora te phaya buma bufa ni maya no bujidi kemni buma bufa busabu tei no kosto torna musungya nong na ang bar sau so jora kisao phaimani wa buma bufa no bo khushi ka hodi buma bufa chini bangai tam khaya to kemni buma bufa busano hamya naya jodano buma bufa no busano success nayo hamjang mung nayo onbang nang nong no sau please hamya lama ota thangdi life no focus khaidi life tamo bujiwano jefru nang niji saksak yakongo bujao life tamo sikla pro jesibano bujinai di bujimaya video rok thino jeng jefru dukho kosto ka motivation video rok nayo kaham kok naidi jora jora wo nini tamo musuma amo naidi ingke ang tini asang nong no sasinai te onyo dina mo video tu tongo kalau na sini jodi ani video te ani kokthai ma hamja kangke te kaisa video naina bangai ani channel subscribe khaidi eba nin dolok dukho eba kosto eba mai video nang dongkha bono share khaidi success yang ngke bono success na bangai kisa motivate ni dolong no bo jengsin dol help khai kang kise sin dol logbo tebo kusuk kotoro thanai kologo thanai jengsin dol jeng sak simi khai baingya dolong no support khai namo dolong no help khai no asuna kok tini ni hambai যদি পাই থাক জোরান চ্যানেল আইতো খানকে অনেক হামবাই